Ce genre de poisson monstrueux, t'en retrouves pas mal en Norvège. Bon, tu te retrouves pas tous les jours en train de faire ton meilleur dos crawlé avec les poissons, mais si t'as pas peur du dénivelé et que t'es prêt à aller faire des grosses randos en montagne pour aller explorer les lacs les plus sauvages, tu peux tomber sur des sacrés morceaux. Et j'en ai fait les frais. Si t'as besoin de le voir pour le croire, je suis récemment parti chercher ce genre de grosses truites dans les nuages, et la vidéo complète est dispo sur ma chaîne. Bon, je casse le suspense tout de suite, mais tu me verras pas me faire tirer à l'eau par une truite. Ou peut-être que... ouais, non, tu me verras pas.